ونستعينه ونستغفره وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah. Nou kontigne avek nou leson lor salat dan vwayaz. Nou ariv masala, ziska kan nou konsidere kom vwayazer dan enn pei etranze. Nou kit nou pei, nou vwayaze, nou al enn lot pei. Par exanp, nou kit Moris, nou al Makka. Nou pe res sertin zour dan Makka. Nou pe res sertin zour Makka. Par exanp, 3 zour, oubien 10 zour, 1 mwa, 2 mwa, 6 mwa. Dan enn lang, nou enn vwayazer parski nou pa dan nou pei. Dan enn lot lang, nou pe reste laba. 3 mwa, 6 mwa, be, to koumadir dan to lakaz. Alor, kestion ki poze, se kan enn dimoun, kan li dan enn pei etranze, li konsidere ki li vwayazer, li fer qasr, e kan enn dimoun, kan li dan enn pei etranze, li konsidere ki li napa enn vwayazer ki gagn drwa fer qasr. Alor, nou ena diferan sitiasion. Nou ena diferan sitiasion. Premie sitiasion, enn dimoun ki li dan enn pei etranze e ena enn anpesman ki pe anpes li retourn so pei. Par exanp, enn dimoun, li'nn al, li'nn sorti Moris, li'nn al Turki pou fer enn sertin travay. E, vedir, li sipoze vini. Kan li'nn ariv laba, finn ena, sipa, lepidemi, finn ena korona. Alor, li'nn tas laba. Ena enn kiksoz ki pe anpes li vwayaze. Vedir, si aster la, gagn pou vwayaze, li vwayaze. Si apre enn semenn gagn pou vwayaze, li pou vwayaze. Kouma gagn pou vwayaze, li pou vwayaze. Sa dimoun la, se ena enn kiksoz ki pe anpes li vwayaze. Oubien, par exanp, enn dimoun, li'nn al enn landrwa. Kan li'nn rant dan sa landrwa la, finn ena, sipa, enn siklonn, inn kas bann semin ki pou, bann semin. Alor, bann la pe aranz semin, bann la pe aranz semin, li ti pou fini kit sa landrwa, li ti pou ale. Me selman, akoz semin pa pe kapav traverse par sa, li pa pe kapav kit sa landrwa la. Donk sa, se premie sitiasion. Enn dimoun, li'nn kit so pei, li dan enn pei etranze, li ti pou fini kit sa pei la. Me ena kiksoz ki pe anpes li kit sa pei la, ki kouma nepli ena sa lanpesman la, li pou vwayaze. Alor, dan sa sitiasion la, tan ki enn dimoun, tan ki enn dimoun, li pe atann, kouma dir, sa lanpesman la anleve, alor li konsidere kom vwayazer. Par exanp, enn dimoun, li'nn al dan enn pei, lanez inn blok semin. Lanez inn blok semin, li pe atann lanez fini, inn fini sek, sipa pa, inn evapore, lerla li pou kapav traverse. Donk, sa bann sitiasion la, tan ki ankor ena sa lanpesman la, li konsidere ki li enn vwayazer, li 1 semenn, li 2 semenn, li 2 mwa, li 6 mwa, ena enn kiksoz ki pe anpes li kontign so vwayaz, ena enn kiksoz ki pe anpes li retourn so lakaz, li konsidere kom enn vwayazer. Nou ena, raporte par Ibn Umar, ارتج علينا الثلج ونحن بأذربيجان. Finn ena lanez, enn sekous lanez, nou ti a enn landrwa, Azerbaïdjan. Li dir, ستة أشهر في غزا. Nou ti laba pandan 6 mwa. وكنا نصلي ركعتين. Pandan 6 mwa, nou'nn fer de rakat. Pandan 6 mwa, nou'nn fer de rakat. Kan nou get 6 mwa, be 6 mwa, li pa vwayaz, enn fason parle. Ou settle dan enn plas, ou etabli dan enn plas. Me dan enn lot lang, se pa enn plas kot zot finn arete pou krwar zot dan zot lakaz. Se zot pe zis atann enn premie lokazion ki sime reouver, nepli ena, vedir, lanez nepli pe anpes vwayaze, zot pou vwayaze. Donk sa se enn premie. Nou ena enn deziem, raporte par Abdurrahman bin Miswar, li dir, خرجت مع أبي وسعد بن أبي وقاص وعبد الرحمن بن الأسود بن عبد يغوث الزهري عام أدرج. Alor, Abdurrahman, li dir, ti ena mwa, mo papa, ti ena Saad ibn Abi Waqqas, ti ena Abdurrahman ibn al-Aswad. Nou tou, sete lane Adraj, nou ti sorti, nou ti vwayaze, فوقع الوجع بالشام. Hein? Atann, non, non. فوقع الوجع بالشام. E finn ena enn maladi ki'nn frap nou dan Sham, enn lepidemi. Enn lepidemi. فأقمنا بالسرغ 50 ليلة. Alor, zot pe vwayaze, finn ena lepidemi dan Sham, zot pa pe kapav, alor, li dir nou'nn res a Sarg, enn landrwa, 50 nwit. ودخل علينا رمضان. Nou'nn res laba, anpla, vedir 50 nwit nou'nn res laba, e pandan sa 50 nwit la, Ramzan inn rantre. فصام المسور وعبد الرحمن بن الأسود. E Al-Miswar, li pe gard roza, Abdurrahman ibn al-Aswad pe gard roza, وأفطر سعد بن أبي وقاص وأبى أن يصوم. Kanta Saad ibn Abi Waqqas, li pa'nn gard roza. فقلت لسعد: يا أبا إسحاق، أنت صاحب رسول الله وشهدت بدرا. E mo'nn dir Saad, ya, o Saad, be ou enn konpagnon di Profet, ou'nn temwagn lager Badr, be kouma ou kapav pa pe gard roza? والمسور يصوم وعبد الرحمن, tandis ki Miswar, Abdurrahman pe gard roza. وأنت تفطر, ou pa pe gard roza. قال سعد: إني أنا أفقه منهم. Saad ibn Abi Waqqas, mo pli konpran din ki bannla. Mo pli konpran din ki bannla. E dan enn lot riwaya, dir, يقصر الصلاة. Li kontigne fer qasr. Li pa'nn gard roza, parski dan vwayaz, li'nn fer qasr pandan 50 zour. Kifer? Parski li'nn, kwa, li'nn bloke enn plas. Li ti pe bizin rant, sipa dan Sham, sipa sorti depi Sham, finn ena enn maladi, li pe atann, kouma dir, sitiasion drese, pou li kapav kontigne, alor li pa'nn kapav kontigne akoz sa. Donk sa se enn premie sitiasion. Premie sitiasion, dir, se enn dimoun, li'nn aret enn plas, li'nn bloke laba. Tan ki li bloke, li fer de rakat. Deziem sitiasion, enn dimoun inn al dan enn landrwa pou enn travay. Li pe atann kouma so travay termine, li pou ale. Par exanp, enn dimoun li'nn al dan enn pei pou enn sertenn papie, pou enn sertenn formalite, pou gagn sertenn papie, li pe res dan sa pei la. Bann-la dir li pou gagne mem la, ena pe dir li enn semenn, ena pe dir li, ou pou gagne. Dan pe fer demars pou gagn papie, inn fini enn semenn, enn mwa, de mwa, li ankor la mem, li pa ankor gagn so papie. Li dan enn demars, li dan enn demars, li dan enn travay, e li pe atann kouma travay la fini, li pou ale. Oubien, li enn dimoun ki travay, fer kouma dir, li enn dimoun ki li pintire. Li pintire. Li pe pintir enn lakaz, li dir kouma fini pintire, mo pe ale. Enn deziem zour, li pintir mo lakaz. Li dir, ok, mo pintir pou twa osi. Kouma li pou fini sa, li pou ale. Li pe pintir deziem lakaz, enn trwaziem, katriem dimoun, lasinkiem, sipa 10 dimoun fini dir li pintir lakaz, li pe pintir lakaz. Salam alaykoum. Li pe pintir lakaz, li pa pe vwayaze, li pa pe kontign so vwayaz. Kifer? Parski, kouma dir, so travay pa ankor termine. So travay pa ankor termine. Donk, selwi ki inn al dan enn pei etranze, li pe res dan sa pei etranze la, li pe atann kouma so travay fini, li pou ale, alor li kontign fer qasr. Ibn Abbas, li dir enn parol, "إذا أقمت في بلد خمسة أشهر فاقصر الصلاة." Si to dan enn landrwa 5 mwa, rakoursi to salat. Rakoursi salat. Par sa, nou konpran ki, lor nonb la, nou pou vini, eski ena sa zafer 5 mwa la oubien non? Me selman nou konpran ki enn dimoun, li dan enn plas, 5 mwa li kapav pe fer de rakat. Li kapav pe fer de rakat. E Ibn Umar, raporte par Ibn Sirin, dir, كتب عبيد الله ابن عمر إلى ابن عمر وهو بأرض فارس إنا مقيمون إلى الهلال، فكتب أن أصلي ركعتين. Alor, Ubaidullah inn ekrir a Abdullah ibn Umar, nou pe res, vedir li ti dan teritwar Pers, li dir nou pou res la ziska vizibilite lalinn. Ibn Umar dir, fer to de rakat, twa. Kontign fer to de rakat. Vedir, se bann sitiasion kot zot pe atann enn travay fer, lerla zot pou ale. Al-Hasan dir, أن أنس بن مالك أقام بسابور سنة أو سنتين يصلي ركعتين. Anas ibn Malik, li'nn res sa landrwa la 1 an oubien 2 an, 1 an oubien 2 an, li'nn res fer de rakat. 1 an oubien 2 an, li'nn res fer de rakat. Donk, sa pe montre nou ki, vedir, ena bann sahaba, pandan bann long term, zot inn res fer de rakat. Me kouma sa? Alor, bann oulama dir, sete enn sitiasion kot, kouma dir, swa enn anpesman, swa zot pe atann travay fini, pou zot ale. E sipa, zot inn al fer jihad. Kouma jihad fini, kouma fini fer konket, zot pou vini. Alor, ena ankor bann athar dan sa fason la. Isa ibn Abi Azza, li dir, مكث عندنا عامر الشعبي بالنهرين أربعة أشهر لا يزيد على ركعتين. Ash-Sha'bi finn res kot nou, dan nou landrwa An-Nahrain, pandan 4 mwa. Pandan 4 mwa, li pa'nn fer plis ki de rakat. Pandan 4 mwa, li'nn fer qasr. Vedir, se pa enn zour, de zour, me pandan 4 mwa. Kouma pandan 4 mwa, li'nn kapav fer qasr? Vedir, se dan sa bann sitiasion la. Dan lot athar, li dir, Shaqiq, li dir, كنا مع مسروق بالسلسلة سنين وهو عامل عليها فصلى بنا ركعتين ركعتين. Alor, Masrouq, li ti enn ofisie dan enn plas, pandan plizier lane, li'nn fer de rakat. Pandan plizier lane, li'nn fer de rakat. Alor, kouma nou pou explik sa? Nou pou dir, be, se, kouma dir, li pe atann sa travay la, kouma fini, li pe ale. Finalman, li'nn res laba pandan plizier lane. Sa deziem sitiasion. Premie, nou dir, li'nn rant dan enn landrwa, finn ena enn lanpesman, li pa pe kapav kontigne, li fer de rakat. Enn deziem, nou dir, li'nn rant dan enn landrwa, li pe atann so travay fini, kouma travay la fini, li pou ale. Me travay la mem ki pa pe fini, tank travay la pa fini, li res fer de rakat. Trwaziem, enn dimoun inn rant dan enn landrwa pou enn demars. Limem, li pa kone kan demars la pou termine. Limem, li pa kone kan demars la pou termine. Alor, dan sa sitiasion la, li parey enn tipe kouma deziem sitiasion la. Limem, li pa kone kan demars la pou termine. Fason parle, kan to pou ale, li pa kone. Limem, li pa kone kan li pou ale, li kontign fer de rakat. Nou ena Abu Mizlaj, li dir, كنت جالسا عند ابن عمر فقلت: يا أبا عبد الرحمن، آتي المدينة طالب حاجة، فأقيم بها السبعة أشهر أو الثمانية الأشهر، كيف أصلي؟ Li dir, mo'nn demann Abdullah ibn Umar, be ena fwa mo vinn Madina pou enn kiksoz, e mo res la 7 mwa, 8 mwa. Kouma mo bizin fer de rakat? Pandan 6, 7 mwa, 8 mwa, mo res dan Madina, mo vinn pou enn travay. Ibn Umar dir, صل ركعتين ركعتين, fer de rakat, fer de rakat. E vedir se bann sitiasion kot li pa pe kone kan li pou ale, kan so demars pou termine. Ibn Qayyim dir, والأئمة الأربعة متفقون على أنه إذا أقام لحاجة ينتظر قضاءها، يقول اليوم أخرج، غدا أخرج، فإنه يقصر أبدا. Vedir, tou le kat imam dakor lor la, si enn dimoun li'nn aret dan enn plas pou enn travay, e li pe atann travay la termine, li pa kone kan li pou termine, li pe dir, zordi mo pou ale la, demin mo pou ale, zordi mo pou ale, demin mo pou ale, tank li pa ale, li res fer de rakat. E si enn dimoun, li dan enn landrwa etranze, li pa kone exakteman konbien tan li pou traverse laba. Li pa kone exakteman. Li kapav otan, li kapav otan. Li kapav 2 mwa, li kapav 4 mwa. Li pa kone exakteman konbien mwa, konbien tan li pou traverse laba. Alor la, dan sa sitiasion la, bann oulama finn diverze. Alor la, ki koumadir ena diverzans la. Si enn dimoun, li rant dan enn landrwa, non, setadir, sa la, li pe kone, se pa li pa pe kone. Li pe kone, li pe kone konbien tan li pou traverse. E premie sitiasion, li bloke. Deziem sitiasion, li fer enn travay, travay la, pankor, li pe atann travay la termine, li pe ale. Trwaziem, li pe fer enn demars, limem li pa kone kan so demars pou fini, pou li ale. Aster, li rant dan enn landrwa, li kone li apre 6 mwa mo pe ale. Li kone li apre 3 mwa mo pe ale. Li kone li apre, sipa 1 mwa mo pe ale. Dan sa sitiasion, eski li fer de rakat oubien li fer kat rakat? Alor la, finn ena, bann oulama finn diverze. Par exanp, nou, li konsern nou enn tipe. Nou kit Moris, nou al Makka. Konbien zour ou pe fer Makka? Be, depi Moris mem ou kone ou fer 5 zour Makka. Depi Moris mem ou kone ou pe fer 7 zour Makka. Be, 7 zour, eski ou fer de rakat oubien ou fer kat rakat? Li pa sa sitiasion kot, koumadir, ou pa kone kan ou pou ale, ou pe atann ou travay fini. Non, ou kone, avan ou rant Makka, ou kone kan ou pou sorti. Avan ou rant Makka, ou kone kan ou pou sorti. Alor, dan sa sitiasion la, konbien rakat ou fer? Finn ena diferan lopinion. Enn lopinion dir, 3 zour, si ou pe fer plis ki 3 zour, ou bizin fer qasr, ou bizin fer kat rakat. Kifer? Parski zot dir dan hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, enn muhajir, يقيم المهاجر بمكة بعد قضاء نسكه ثلاثا. Le Profet kan ti fer hajj, ansam avek li ti ena bann muhajir ti fer hajj. Ki vedir muhajir? Bann muhajir vedir ti zot landrwa sa Makka. Selman zot fini kit Makka, zot pe res Madina. Zot vinn Makka. Le Profet dir enn muhajir kan fini fer hajj, fodre pa li res la plis ki 3 zour. Kite ale. Kite ale. Kifer? Parski kan ou'nn fer hijra, ou pa kapav revinn sa landrwa la. Ale. Ou'nn fer 3 zour, pa fer plis ki 3 zour. Alor, bann la dir, be 3 zour, se li ankor enn vwayazer. Akoz sa, le Profet dir pa res plis ki 3 zour. Akoz sa ki le Profet dir pa res plis ki 3 zour. Sa, se enn dediksion ki Sheikh Bin Baz, rahimahullah, li lor la. E enn dimoun ki fer hijra, li kit enn pei pou fer hijra, li pa kapav retourn sa pei la. Apre, li pe res la 1 mwa, 2 mwa, sipa ki. Parey kouma ti ena Asraf, kan li ti kit Moris, li ti dir, biye Moris haram. Biye Moris haram. E, vedir, ou enn mason, ou enn marsan, ou enn ansegnan, gete ki ou ete ou, li dir ou biye la mem haram. Alor, li kit Moris, li ale, li fer hijra. Lerla, li koumans vinn dan konze, li koumans vinn la, kouma dir, touris. La mo dir, be ki to vinn fer isi, to pa sipoze vinn fer la. Parski kan to kit Moris pou fer hijra, si to vinn la, konbien zour? 3 zour. Apre to bizin ale, pa plis ki 3 zour. Li ti vinn fer touris. Ler ti pe gagn boukou dimoun ti pe ekout li koze. Ler ti pe dir nou zalou li. E la, kan li retourne, enn sel retourne, e la, li nepli gagn boukou dimoun. Li nepli gagn boukou dimoun parski sa se realite. Dimoun, kan to touris, zot pou deranze pou vinn ekout twa. Answit, kan to la, bann la pa pou deranze pou vinn ekout twa. Alor, vedir 3 zour, enn dimoun, si li dan enn pei, li retourn, vedir, li fer hijra, li retourn so pei, 3 zour, li pou konsidere ki li vwayazer. Li pe gagn drwa reste. Plis ki 3 zour, non, ale. Donk, bazan lor la, bann, sertin oulama dir, enn dimoun ki li book so tiket, li pou dan Makka 4 zour, kouma li rantre, li fer kat rakat. Parski to kone to pou res la 4 zour. To kone to pou res la, parski 3 zour, vedir, to napa pou konsidere kouma enn vwayazer, parski enn muhajir, li pa gagn drwa res plis ki 3 zour dan landrwa ki li ti kite. Sa enn premie lopinion. Enn deziem lopinion dir 4 zour. Enn lopinion dir 4 zour, e sa se lopinion Ibn Taymiyyah e Komite Fatwa Larabi Saoudit, zot dir ki, si li res, li ena lintansion li pou res la 4 zour, li fer kat rakat. Nou ena lot opinion dir, si li res la 10 zour, si li pe kone li pou res la 10 zour, li fer ziska 10 zour, vedir li kapav fer de rakat. Si li pe kone li pe res plis ki 10 zour, la li pa fer de rakat. Kifer zot baz lor la? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti vinn Madina, li ti kit Madina, ti vinn Makka, li dir, dan enn riwaya, Anas dir, li fer de rakat, de rakat. قلت: كم أقام بمكة؟ قال: عشرا. Kan bann la demann Anas, be konbien zour Leprofet ti res Makka? Li fer de rakat, de rakat, de rakat. Anas dir 10 zour. Anas dir 10 zour, vedir 10 zour dan Makka, Leprofet fer de rakat. Alor fini, sertin oulama dir, be, enn dimoun inn al Makka pandan 10 zour, li gagn drwa fer de rakat. Pandan 10 zour, li gagn drwa fer de rakat. Ena dir 12 zour. Ibn Umar dir, إذا أزعمت بالإقامة 12 فأتم الصلاة. Ibn Umar dir, si to'nn aret enn landrwa, to ena lintansion pou res la 12 zour, to fer to salat o konple. To fer to salat o konple. Ena dir 15 zour, Ibn Abbas, li dir, kan si to pou vwayaze, to pou res enn plas 15 zour, to fer to salat o konple. E si mwins ki 15 zour, to fer qasr. Si to pe kone to pou res la plis ki 15 zour, to bizin fer to salat o konple. Ena dir 17 zour. Ena enn lot riwaya, Ibn Abbas dir, si to res enn plas 17 zour, to pe kone to pou res plis ki 17 zour, vedir to fer to salat o konple. Ena dir 19 zour. E sa, zot baz lor hadith, dan enn riwaya, Ibn Abbas dir, Leprofet, li ti res Makka 19 zour. Li res Makka 19 zour, li ti fer qasr. Bann la dir, be Leprofet dan Makka 19 zour, li fer qasr, me nou osi, ninport kot sa nou vwayaze, nou, tank pa'nn ariv 19 zour, pa'nn depas 19 zour, tank pa'nn depas 19 zour, nou fer de rakat. Nou fer nou de rakat. Alor, sa se 19. Ena dir 20 zour, dan Jabir ibn Abdillah, li dir, Leprofet, a lokazion de Tabouk, أقام بتبوك 20 يوما يقصر الصلاة. Leprofet, a lokazion de Tabouk, 20 zour, li'nn fer qasr. 20 zour, li'nn fer qasr. Donk sa, se bann diferan lopinion. Kwa nou trouve, se dediksion. Fodre pa 3 zour, enn dimoun ki'nn fer hijra, li pa res dan so landrwa plis ki 3 zour. Ena baz lor la dir, be ok, ziska 4 zour. Ena dir 10 zour, ena dir 12, 15, 17, 19. Sa bann lezot lopinion, se plito, zot trouv Leprofet inn fer tan zour qasr, oubien tel sahaba inn res tel plas, tan zour inn fer qasr. Me sa, li pa kapav vinn enn kondision. Parski Leprofet, li'nn res Makka 19 zour, li'nn fer qasr. Hadith la pa pe dir, si ou res 19 zour, ou fer qasr, si ou res mwins oubien plis, ou pa fer qasr. Li pa sa. Se zis, li pe raport enn aksion Leprofet, enn sitiasion Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn travers par sa. Alor, seki paret lopinion pli for, se kan nou vwayaze, nou al dan enn landrwa, nou pe kone konbien zour nou pou res laba. Nou pe kone nou pou res laba 2 semenn. Nou pe kone nou pou res laba 2 mwa. Nou pe kone nou. Kan nou fer qasr, kan nou pa fer qasr, seki paret pli for, se kan nou rant dan sa landrwa la, nou leta, li touzour leta d'enn vwayazer. Li touzour leta d'enn vwayazer, alor nou fer qasr. Me si nou al laba, nou leta pa leta d'enn vwayazer. Enn fason parle, nou ena nou lakaz, nou ena fami, nou pe invit dimoun vinn manze kot nou, tou, kouma dir, li koumsi nou dan nou landrwa, koumsi nou dan nou landrwa. Alor, dan sa sitiasion la, lerla nou pa fer qasr. Lerla nou pa fer qasr. Alor, kouma nou trouv, taler nou sit parol Ibn Abbas, li dir sito, نحن إذا سافرنا 19 قصرنا وإن زدنا أتممنا. Ibn Abbas dir, kan nou vwayaz pandan 19 zour, nou fer qasr. Me si nou vwayaz plis ki sa, nou pa fer qasr. Nou pa fer qasr. Alor, nou pa pe koz sa 19 zour la, lor la ena diverzans, me touzour nou redir Ibn Abbas, par sa pe montre ki enn dimoun li kapav dan enn landrwa, li fer qasr, li dan enn landrwa, li pa fer qasr. Akoz ki li pou konsidere kom enn vwayazer. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, tou sa bann limitasion la, tan zour, tan zour, pena okenn prev lor la. E li dir, فما دام المسافر مسافرا يقصر الصلاة ولو أقام في مكان شهورا. Li dir, tan ki enn dimoun, li dan enn plas, li kouma enn vwayazer, li dan enn plas, li kouma enn vwayazer, alor li fer so qasr, mem si li res laba plizier mwa. Par exanp, nou al fer oumra. Nou, kan nou al fer oumra, vedir nou ena lotel, nou pena lakaz, nou pa'nn pran enn lakaz, pa nou pe lwe laba. Li vre ki lotel nou lwe, me selman lwe lotel ek lwe enn lakaz, li pa parey. E se pa ki nou pe kwi nou manze, se pa nou pe travay. Non, vedir nou dan oumra, nou lavi se lavi vwayazer. E kan nou al fer oumra, nou al fer oumra 2 mwa, 2 semenn, nou al fer oumra 2 mwa, nou leta, li touzour leta d'enn vwayazer. Enn fason parle, nou pena nanye pou fer. Nou ena salat, nou pe retourne, nou pe manze dan lotel, nou pe aste, pena personn ki nou pe invit vinn promne kot nou, se pa pe fer enn manze dan lakaz kot nou, li pa koumsa. Alor, dan sa sitiasion la, nou res 2 semenn, nou res 2 mwa, nou fer qasr. Me sa, se kwa nou dir, si nou pa pe fer salat an jamaat. Si nou pe fer salat an jamaat, la nou bizin swiv jamaat. E Ibn Qayyim rahimahullah, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti res plis ki 4 zour dan Makka, dan Tabouk, li rakoursi salat. Li pa'nn dir bannla nanye, li pa'nn explik bannla avek ki lintansion fer ki li pa finn ena, li pa finn explik bannla ki, koumadir, li pa finn ena enn lintansion ferm pou res laba plis ki 4 zour. Alor, vedir, tan ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ena plas li res 10 zour, li fer qasr, ena plas li res 19 zour, ena plas li res 20 zour, li fer qasr, vedir, sitiasion Leprofet, so leta ti leta d'enn vwayazer, akoz sa ki li finn fer qasr. Sheikh Albani lor la, Sheikh Uthaymin lor la. Alor, sa se lopinion ki paret pli for. Alor, vedir, nou redir. Enn dimoun, li kit Moris, li al enn lot landrwa. Li dan lot landrwa la. Eski li fer qasr oubien non? Nou dir ena diferan sitiasion. Si li al laba, li bloke laba. Finn ena enn bom inn eklat airport, pe atann airport aranze pou ki lerla li kapav gagn avion, li ale. Li bloke, li fer qasr. Li al laba pou enn travay, travay la pa pe fini. Travay la pa pe fini. Li pe extend ankor, travay la inn grandi. Li pe atann kouma travay la fini, li pou vini. Alor, li fer qasr. Enn dimoun al laba, enn plas, pou enn travay, pou enn demars, li pa pe kone kan travay la, kan so demars pou abouti, kan li pou resi. Li kontign fer qasr. Enn dimoun al dan enn pei etranze, li pe kone li. Avan li kit so pei, avan li rant laba, li kone li pou fer enn semenn. Li pe kone li pou fer 2 mwa. Li pe kone li pou fer sipa 4 mwa. Dan sa sitiasion la, eski li fer qasr oubien li fer itmam? Eski li fer de rakat oubien li fer kat rakat? Alor, kwa nou dir, ena inn dir, 3 zour, plis ki, to pe kone to pou res laba plis ki 3 zour, me to pa enn vwayazer. Ena dir, to pe kone to pou res laba plis ki 4 zour, me to pa enn vwayazer. Ena dir, to pe kone to pou res laba plis ki 10 zour, 15 zour, 12 zour, 15 zour, 17 zour, 19 zour, 20 zour, me to pe kone to pou res laba plis ki 20 zour, to pa enn vwayazer. Alor sa se diverzans ki finn ena, ki fer parski kouma bann oulama pe dir, Ibn Taymiyyah pe dir, parski pena okenn plas Leprofet inn limit nou sezour dan enn pei etranze, ki kan nou pe depas sa limit la, nou pou nepli enn vwayazer. Pena sa. Alor, lerla lopinion pli for se, nou kit enn pei, nou kit nou pei, nou rant dan enn pei etranze. Nou pe kone nou pou res la 10 zour oubien enn mwa. Eski nou fer qasr oubien non? Nou get noumem. Si nou trouv nou sitiasion, nou kouma vwayazer, nou fer qasr. Me si koumadir, nou koumadir dan nou lakaz, nou antoure ek fami, nou ena tou fasilite lakaz, lerla nou pa fer qasr, lerla nou pa fer qasr. Donk sa se premie masala pou azordi. Deziem masala se, enn dimoun li dan enn landrwa, li pa pe kone si li konsidere kom vwayazer oubien non. Vedir, li al enn plas pou travay 4 mwa. Li pe poz li mem kestion, e mo enn vwayazer oubien mo pa enn vwayazer la, mwa? Mo enn vwayazer oubien mo pa enn vwayazer? Kan li pe get so sitiasion, ena kout li pe trouv, koumadir, li pe resanble, so leta pe resanble enn tipe leta vwayazer. Dan enn lot lang, kan li pe gete, li pe dir, ena tou, mo ena tou fasilite, mo ena mo lakaz, mo ena lot. Eski mo fer qasr oubien non? Alor, dan sa sitiasion la, enn dimoun kan li pe doute, li enn vwayazer oubien li pa enn vwayazer, alor li dir non, me to pa enn vwayazer. To pa enn vwayazer, fer to kat rakat. Lerla nou ena dernie masala pou azordi, se enn dimoun, li'nn vwayaze, Par exanp, li al, nou dir, li al, non, Marok, non, li al Kameroun, li al Kameroun. Li al Kameroun, anverite ki li al fer Kameroun, li ena enn madam laba. Li ena enn madam laba. Kan li al Kameroun, li pou res laba 2 semenn, 3 semenn, apre li pou vini. Apre li pou vini dir isi, travay pa fasil dan Kameroun. Isi, anverite, li al kot so madam. Anverite, li al kot so madam. Lerla kestion ki bann oulama poze, se enn dimoun li al dan enn landrwa, li ena so madam laba, li ena so fami laba. Oubien, dizon, nou dir, ale, so madam fini mor, so garson laba, li al kot so garson. Eski li konsidere kom mousafir oubien non? Lefe ki li deza ena enn fami laba, oubien li deza ena enn lakaz laba. Alor, nou ena lopinion de Az-Zuhri, li dir, selwi ki li al enn landrwa kot li marye dan sa landrwa la, kot li marye dan sa landrwa la, e li ena enn madam dan sa landrwa la, li pa fer qasr, parski li ena so fami laba. Li ena so fami laba. E Ibn Abbas, inpe lor sa lopinion, li dir, فإذا قدمت على أهل لك أو ماشية فأتم الصلاة. Kan to al enn landrwa, ena to fami laba, ena to troupo laba, e to pa fer qasr. Parski to ena to fami laba. To pa fer qasr, ena to madam laba, to pa fer qasr, e to fer to kat rakat o konple. Sa se lopinion de Az-Zuhri. Sinon, Ash-Shafi'i, li dir, li retourn lor sa zafer 4 zour la. Konbien zour to Komor? 4 zour. Be, to pe kone to fer plis ki 4 zour, to fer to swalat o konple. Si to pe fer mwins ki 4 zour, to fer to qasr. Alor, li retourn lor sa zafer, kwa, madam pa madam, li pe depann lor kantite zour ki ou fer. Wallahu ta'ala a'lam, seki paret pli for, se enn dimoun kan li al enn landrwa, li ena enn madam laba, li pa konsidere exakteman kouma enn vwayazer, kouma dir li, kan li ena enn madam, li ena enn lakaz, li ena enn lavi ki, kouma dir, so leta pa pe resanble exakteman kouma enn vwayazer. Alor, dan sa sitiasion la, lefe ki ena salaf lor la, enn dimoun kan li al dan enn pei, li ena madam laba, li pa fer qasr, alor, sa lopinion la, li paret, kouma dir, pli pridan. Nou, kouma dir, nou swazir sa lopinion la. Enn dimoun, li al dan enn landrwa, ena so madam, li ena enn madam laba, alor li pa fer qasr. Alor sa se nou explikasion pou azordi. Lerla, semenn prosenn, inshallah, nou pou koz jam dan vwayaz. Nou finn koz qasr dan vwayaz, la nou pou koz jam dan vwayaz, inshallah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Bye.